Hi, siyak ni Alvin Anagaran, 20 years old nga taga Barangay San Vicente, Magsingal, Ilocos Sur. Ket kablawak man dagiti membro iti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano nga idadaulwan ni Mr. Roderick Molina. Dita din na awan nagpasula, ta inaramid kumet amin pagragsakam. Ni manyat insubad mo, sinaktamlaing to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Kanya ingka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok anak kabasulaken ka. Dita den na awan nagpasula, tain pa ay ku amin akabaelan. Dita den na awan nagpasula, sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat, nang keltay kadagiti arapam. Dita din na awan nagpasula, ta inaramid kumet amin pagragsakam. Ngimanyat insubad mo, sinagtamlaing to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karim kanyak inka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok anak abasulaken ka. Dita den na awan nagbasula, tain pa ay ku amin akabaelan. Dita den na awan nagpasula, sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat, nang keltay kadagiti arapaan. Sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat, nang keltay kadagiti arapaan. Sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat, nang keltay kadagiti arapaan. Thank you.